Nu mond eu a clomar el. La va. So. So. Ussa, esa bien? Ja, Bien. Bitte, lass mir il caffè. Ottmar ha giu cun bien in meins ina inflammaziun dil tschurvi. Gl'emprem tertgavans quei sei grippa, aber certas cellas ein stadas mortas giu, e dapi lu eis el impedius da tschurvi. Neu vai dau puspei. Tic neu vai dau. Ah. Nus essan treis fargliuns, also il Rino ei il fra vegl, lu ei Otmar il pign da nus, il giuven, ed jeu sun enamiez. Mengia e Marina han üna translocaziun da cromosoms chi s'nomna trisomia 9p ed üna parziala trisomia 3p. Insè es que alch simil sco ün Down-sindrom. Mengia es duos ons pü veglia, Marina es quatter ons pü giuvna ed eau sun la mezdanna tanter las duos aint. Ich habe mir überlegt, wir tun bei den Kärtchen vielleicht ein Foto drauf. Und dann denke ich, wir schauen mal das Album an, was wir könnten brauchen. Du hilfst uns? Ist gut? Ja, Also. hilft. Ellas vardevan sü a mai, quel chi'd eira nümmer bel e da tschella vart era ün pa pretensius e schi's leva giovar, schi vevan ellas pü main da far per cumond. Das da? Wollen wir dir nicht? Willst du Mami fragen? Ja, Mami. Mengia vess dat a mai tot. Ella nu gieva bod mai da na. Nu ci fevan per exaimpel tots üna tschiculatina dels esters e gieva po savair ün toc da tir. Io schi e dic sun jada e pensà, ma chi sa sche la laschess a mai tot. E lura tut tot e ha dit, questa es mia. E mengia es ida davent e dit, ja, ja, ist gut. Also quella jada crem in rumantsch, schi, schi, quest bun. Tschüss, davent. E Eu veva lura propi la noscha conscienza, perche insè saveva qua nun es dret. E lura n'ha dit na quest di, daspö là n'ha veramaing e crei propi daspö là, perche quest resta mai propi sco sco sentimaint, na sco purtret, ma sco sentimaint, quai nun es güst, ella nu sa defender. Ün vis-a-vis chi dà cunter, chi disch na, quai na dovra in mincha cas. Ciao! Quai n'ha lura tscherchà aint il cumün svessa. Nos cumün d'eira quel temp be e matta, lur veva amo mats e quels devan lur schon cunter ed ün jada ün puogn ed ün jada quisti, strar our da man. Ün jada chi sun d'eira stübgiar han dumandà ün pêr a mai: «Ma tü est creschüda sü cun mats?» E eu n'ha stü rir e n'ha dit: «Na, insè na» ed istess schi, perche cha cun quai ch'els il cumün d'eira per mai meis fradgliuns. Però el lura dà per mai tschella vart, ed era regliusa. Co vai comunque? Bain, bain var allura. Pla. Blers chi dschevan: «Ah, ma lura stu esser cuntainta, tü est fich sana, e oh che bel!» Eu nu saveva perche vess eu dad esser cuntainta. Eu n'ha duos sours e quellas sun tuotta pezza davent o d'ün inavant davent. Cu ch'eu sun ida in Stalinoder eran eir blers chi gnanca nu savevan che n'ha duos sours e quai ha fat mal. Ciao Lüzi. Eu n'ha mincha tant l'impreschiun, ellas duos sun in duos, i han lur lingua, lur muond. Hoi. Eir cun quels collegas da da giuvaunta vevan lur muond e eu n'ha dumandà durant il temp da scoula dus jadas per ir ün'eivna our a Giuvaulta pro es. I ad era onurada che da stgir. Il pli grond impediment es secapescha ch'el sa buc leger, el sa buc scriver. Quei ei in impediment che vegn magari sutschazegiaus. È bien. Figein la barba, ha? No. Hon carschida un pau, ha? E schi dat oz agids che mas forsa schon da far certas causas, aber sco che in tecnica ni tgei ni mussar da far tgei è quei non pusseivel. Insomma, va. So. Also, wir nus un controllo sche quei vegn giuber. Ciò ja. Anzi, has fatg tut, sprizzau tut. Ja. Schon? Tot fatg. Det va jeu fatg. Bien. Also ti sto schon adina esser cheu ed has in cert quitau e responsabladad. Star persuls fuss ina caussa nunpusseivla per el. Capesci ti? Vons drovas buc. Vons. Vons drova buc. Lez. La tescha. La tescha. So, so mon da cheu. Petga nentic, nentic vi cheu. Ottmar, Ottmar, neu. Ah. Se volva. Die auda sc'ina brenta. Meza quei oz garageivel davos-tier, sa? Ussa sa bien. Tschüss, tschüss. Hallo. Tschüss. Tocca ha. Ils geniturs han studiau tge pusseivladads ch'i detti per in affon impediu. Ei deva en Surselva nuot che vessen saviu marar e perquei ein ins sedecidi da schar ir ella scola da vender otg onns en Rotabrunna. El vegneva a casa mo dallas vacanzas grondas ni grad dallas fiastas grondas, schoc era el adina a Rotabrunna. Il bab steva cun el cul tren. Lu baghegiava el e baghegiava el sin via e clamava: «Jeu less star tier mia mamsi. Quei era sas ina tragedia per ils affons e pils geniturs, pertgei il bab steva bunamein trer el davo ir ora per ch'el vegni. Jeu vevel 12 onns, il Rino era in tec pli vegls. La mumma era lu suenter cu ella era ord casa baghegiava la fetg. Quei era schon er per nus grev. A quei ei stau segir in motiv che ha mai stau per mei ina damonda, sche la mumma ei buc pli, sche tgi mira dad el, lu metti jeu e mettin nus el zanua en ina casa schia. Quei vessi buc dau. Wo? Na, quei vessi jeu mai saviu far. Per mai era lönch üna ponderaziun cura disch cha n'ha sours impedidas. Eu nu less intunar massa, perche quai nu definescha mai sco persuna. Eu nu vögl però gnanca dir massa tard, perche lura para sco sch'ella as zoppantar. E quai es alch cha sto dir cha nun ha amo ot üna soluziun. Eu n'ha duos sours impedidas, il frar da meis bap es impedì, chi nu sa precis es que üna colliaziun o nö. Ed id es amo minchatant ün jada ch'inchün fa la colliaziun, schi es quai familiar, po ella dar inavant, nu po ella dar inavant. Eu n'ha fat il test, ma insè nu sto dir a ningün co ch'el es i ora. Cha sun single nun ha da che far cun quai cha n'ha duos sours impedidas. E appunto güsta cun gnir a cugnuoscher persunas esa schon üna tematica cura manzuna cha n'ha duos sours impedidas. Also las reacziuns sun interessantissimas. Eu n'ha gnü propi ün jada üna persuna chi dit a mai direct ent il che: «Ah, tü hast duos sours impedidas, lura tü nu poss avair uffants.» Quel era brutal al prüm mumaint ed era tanter esser spermalada e esser offaisa e era ün pa discriminada. E da tschella vart sun stata curiusamaing fich surlevgiada cha finalmaing inchün exprima quai. Meis bap ha adüna dit a mai, be nu cumanzar a fümar, perche cha qua vezzna e fan davo. Ena relativmaing svelt realisà quant model chi s'es. E quai po eir esser ün pais. Ellas sun propa fich ferm da rituals, da structuras, da far quas fai uschè e nu oter. Come Mengia? Sche vegn cumingia ün jada da baiver café, plaja ad ella schi dà qua direct ün ritual landroura. Ja, ja gut. Meli là dic muss Marina schrir. Weißt du, was sie, wer, wer sie là Oder wo? Weißt du auch nicht? Was machst du nachher? Ich weiß nicht. Weißt du, nicht im Ausgang im Fall. Nein. Wollen wir zahlen? Ja. Willst du mit mir rüberfahren? Ja. Okay. Zahlst du deine? Hm? Zahlst du deine? Mhm. E nu pai automaticamaing, ne baiver café, ne mangiar pizza, es un sor e na mamma e bap. Mincha usché cartulinas, che la tschüffa sco regal da Nadal, quellas dà'l alura mai. E là es cler, la pai è. Eva. Pizza hast du auch nicht gebraucht? Mhm. Soll ich rufen? Willst du rufen? Gerufen? Wieder schuld. Üna jada avev'la dit: Ma chi tschüppa ei adüna per ella. Also es sco stü muossar na, sche tü voust esser independenta, paist tü per tai, nun lain quai cha tü tiras a nüz ad oters. Ed i sun tagliadas, also e tscherchan schon lur vias co chi vegnan tras culla roba. Quei tut ha segir midau mia veta. Jeu luvravel giu Cuera, era sesentevel fetg bein leu. Lu il bab morts tut anetg ed jeu hai priu la decisiun. Jeu mondel ussa si e ston culla mumma, pertgei star persula era buc grad aschi bien. Lu suenter ei jeu marvegnius vitier, allura eran nus treis e quei era nossa veta. E forsa pli Otmar il cletg ch'jeu sun ledia. Sch'ins ha in friun impediu ed ins è maridaus, sche ei quei forsa in tec tgei auter. Sch'jeu vess famiglia sezza sau buc, sch'jeu vess era priu lu Otmar. Massa sin Facebook. Allora questi zeinas giu. I ei finanzialmein ozilgi nuot aschi sempel, also sch'ins ei parents, sche vegn quei buc remunerau dil cantun. Quei quei teu che sei buc gest, schi ei tgi jester che maras dad el, sche lu stessen jeu pagar. Sch'jeu sun sco sora, gi ni na, quei vegn buc pagau. Schon, ja. Ella ha sia renta che la, quella ei sin il minimum. Cun gliez vess in da 50 onns brogia da vegnir, el savess buc guder vacanzas. El vegn adina cun mei en vacanzas. Ad el gauda quei immens. A cu nus vegnin lu anavos, vegn el adina a dat a mi ina buna a gi engraziel fetg per quellas bellezia vacanzas. A quei ei per mei picca pagau lu. Wie viel Turm? 10. Ja, perfekt. Nu vegn va crai ün terz da mia vita peda nair, ün terz da mia vita uno, eu so nu vain amo ter lönch schon schippo. Mengia cumainz tü? Là esa garantì stat mumaints che meis genituors quintan che n'ha dit ma porta ma stain adüna giovar peda nair be perche che mias sours non inclean otras reglas. Ah, Mengia! Lura han els cumanzà da giovar cun mai per exaimpel a jass, cur ch'ellas nu d'eiran intuorn. Lein ündesch. Mengia. Queste sono io da meglio. Eu nu poss dir ch'eu veva l'impreschiun da gnir negligida in gnanca ün möd. Mia mamma però s'ha stüsada ün pêr jadas, es stüsa amo hoz ch'ella per part da roba nu vaiva peda. Però i han adüna dit taigla, nu vain forsa peda, ma tü es nu important. E quai es forsa pü important per mai sco oter, ch'els denan consciainza e han dit quai. Che schabegia cun el, sche jeu vegn grev malsauna, jeu sto murir. Ad el resta anavos, quei ei segir tgi che fa quitau. Jeu vevel schon quei culla mumma, era malsauna, tertgava jesses, che schabegia sche jeu hai zatgei e sai buca marada della, ja è dau leu ina schligiaziun. Ad jeu sto dir cu jeu hai legiu il cudisch Sorge dich nicht, lebe. Also ch'ins dess viver mintga di e buca far quitau tgei ei damaun. E crei questo ei fa cun el. Hallo. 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 Grüezi. Oh. Tschüss. Ciao. Wie? Du bien? Ja. Ja. Ottmar va va quen per duas serviettas en stiva. Ja. So. Okay. Ja, las, Was? las mellas. Met Ja, met sper l'auter. Vai d'aua. Na, io voglio nicht. Anche qui in molti. Also sco perli crei jeu buc ch'jeu vesi, jeu schon piuttost vai jeu il sentiment e sco mumma, giuvna mumma, lu en quei senn, perche jeu Mara è schon ils 62 onns, ja nus vivin cheu ensemen, vain bi ensemen. Il pesce, pesce che il Rino ha purtà. Ah. Semtgaton da seschignar. Cun el sas buc seschignar. El auda gie mal ed ha ina apparats d'udida. E lu sch'ils apparats ein buc grad endretg, sche lu capescha el buc tgei ch'jeu ditgel. Lu sto jeu immens schar adatg ch'jeu piardi buc la pazienzia e greschi sin el, perche quei senta el lu. Lu mira lu in tec uiersch magari, senta stond lu mal. Qui hai forse alzau in tec memia fetg la vusch. Tge chi fa grev, forsa mai na mai, ma chi nu vain discurrü in famiglia, es il savair chi varda in ellas. Per sbada d'üna cha'ls genituors han quel pais, però natüralmaing bada sco eir sco sor. Dann kannst du mal die zwei schreiben, vorne und dann mal machen, wie du glaubst. Ist gut? Dann mal ausschneiden, das Foto aufkleben. Du brauchst noch Kleber und Schere, ha? Was meinst du? Id es sco vair ün uffant chi nun es pitschen, chi nu s'ha trat sü, chi nu s'ha parturì, ma chi's chi's less eir esser quia. Also eu sun eir üna chi disch, eu vögl esser qua per ellas. 200 Zucker. Ja. Tust du? Ja, da. Mincha sto a scuola ant la butega e Marina ant l'ufficina sü Samaden. Ellas tuornan a chasa a Tschierv pü o main mincha fin d'eivna. Sind jetzt 200. Dann brauchst du genau. Dann kannst du es gerade reinschmeißen. Viel? Nein, nein, das ist gut. Das ist gerade 200, ja. Das ist genau. Dann kannst du da rein. Und was brauchen wir noch? Einmal Salz. Eine Prise Salz. Nummer 3. Ist gut riesig oder? Denk mal. Probier mal. Ja. Ja. Ja, super. Ja, jetzt ist super gerade. Jetzt ist aber schon. Mit schon. Perfekt, Marina. Schön. Eu nun ha a chasa veramaing pü mia chombra, eir perche las adüsan cha sche meis genituors nu sun üna jada nun es el da chasa ingio chi nus inscuntrain, dimpersè chi nus inscuntrain in oters lös, chi han mia vita, ellas han lur vita. Eu n'ha cumanzà ad ir eir fich bod schon sche meis genituors nu sun pü, sche lu staraiva davo star dapü aint l'ufficina o aint la butega. Sche n'ha üna famiglia o eir sche nun ha famiglia, i nun es cler chi vegniva pro mai a star. E quai es a mai eir necessari e questo cumanzar da declerar bod Perche quel di chi'd es lura uschenavant nun es quel lura tema. Von wann weg habe ich es nicht gesehen? Da habe ich Strich gemacht. Und wo hast du gesagt, es war ein speziell, spezieller Tag? Gewesen? Il social, il verer intuorn, il verer sün tschels es, es üna part cha eu crei chi nu riva cun na pü da liber. Quai es alch cha tü tschütschast sü talmaing. Chi chi capita Marina Murez suvent es cha la nomna mai mamma. Also ella dice mai mamma, ah nein, Annalia. Quels mi dan dal chi fa ün pa mal, però da tschella vart chi sa ün pa üna rolla tanter frar e sor, also tanter sor e mamma e bap forsa, quai es schon ün pa. Da. Du. Da. Ja, heute Abend, Nacht. Was hast du denn gehabt? Hm? Wieder stark. Stark gemacht? Ja. Wo genau? Zwick Gesicht haben. Ja, aber Zwick hast du jeden Tag drauf, seit du eins gehabt hast, gell? Einmal Und da hast du speziell gehabt. Stark da Zwick da. 28. Ja. Weißt du noch welche Zeit genau? 12. Mhm. Ja. Ed es in mincha cas dad imprender a far attenziun per se svess, dad imprender di da na e ossa vaja, ossa nu vaja. Was haben Mami und Papi gesagt, wo du gezeigt hast? Was? Was haben sie gesagt von dem? Du hast ja auch gezeigt, mal Mami und Papi, gell? Marina era in temp buna da telefonar mincha di, quarta avant l'üna gniva qua telefonada na Lea. Al prüm feva mai mal a dir ad ellas: «Na, jetzt nicht.» E minchatant, sch'inchün do da mai, han l'impreschiun cha sun bara brutal e crudela. Però qua sun precis quels lös ingio ch'el dov per mai, ingio chi van per mai sco da massa daspera. Marina era buna da telefonar uschè lönch fin ch'el accu d'eira vöd. Ma qua va bleras ja. Cul era un forsa sis, siat ons, veva el da dir terapia, allura veva quella ditg che el dessi schular, quei seigi bien per tschintschar. Ed el ha lu empriu da schular, ed oz cala el mintgaton buc si da schular. Allura es el ina schulel a schula en tutta altezia, mintgaton ditg jeu so ussa ton giu mar. Quella che ho bola è meglio malta dire, per vedere un po'. Sarà più lu. Sarà sì, lu vale. Nicht ein Problem. Die sich im Engadin in den Ferien aufgehalten haben. El sa marar in entir giug da hockey sin peis avon la televisiun. Nus vein buc da tgei che quei vegn, el gi è buc. Aber sch'el se senta bein, tratg el lu da el sta leu sin peis e scho al schon sutges da seser giu. Ottmar! Ottmar! Tgei es miras? Oh, Eva, na, quella cucina c'era. Era schon finiu jetzt con la cucina? Ah schon, tge miras ussa? Na, na, aunc ussa buc. Nu ma va a mirar. Da co fa atgnamain quai? Quest sai jeu buc dir. Ja, perquei che el ei miu frar ed jeu hai bugen el cun tuts ils impediments ch'el ha, quei disturba buc mei. Daco? Jeu sai buc, forsa ei la cunscienzia che schess nan tier da far zatgei auter a mi. Jeu sai buc dir auter. Eu crei il pü bler che m'imprais dad ellas es che chi'd es propi amur. Amur chi perduna tuot. In ün möd che eu crei che nu gnanca inschnà gnanca nu vain. E nu füss eir sche nu vess ad ellas. Also eir sche nu vögl be definar a meis urellas, ma ellas han definitiv definà a mai. Eu nu less brattar gnanca per ün tschincher. Wohl, Henny. Viva Mingia. Wohl, meine Schwester. Viva Marina. Viva. Ja, das kommt gut.